Ingat siseng degaga buah-buahna, bettuanganna mappammulai moto indo'na lettu matinro'na indo'na, tiap aja makkimu-kimu timunna indo'na nataro pakkereng-kerengeng. Kapo, isuro lo melli tarasi maneng kalapace lo melli. Ingat iya ko passikola bineku tu lo massikola pakkarengki paccappureng bawang ana sara. Bettuanganna iye, iyetu sitongenna anana'e, nappagguruangngi gurutta Patta Suko makkada, iye ko meloki pamacce ana'ta, melo. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع المدينة. Sininna tomatoa malebbi jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalah ri sesena tinroe, engka iye nappagguruangngi gurutta panritae. Makkeda yekko mattangangngi matinro ana'ta, tacoba takkai limanna. Yekko tacoba takkai limanna, talleppessangngi limatta, natettongngi limanna, maka sebenarnya anak pada saat itu dia masuk gelombang otak theta. Kega yassengnge gelombang otak theta, dia masuk ke alam bawah sadarnya. Iyatu iye gelombang otak e eppa rupanna, gelombang otak beta, alfa, theta, dan delta. Ketika manusia masuk gelombang otak thetanya, iyakko okkoki seddena, bicikengngi bacangngi sure-sure, bicikengngi bacangngi faddoa, maka pada esok harinya dia akan langsung menghafal apa yang kita sampaikan pada malam harinya. Magai, ita gare. De tahera, Pak, Bu, iyakko engka ana'-ana' nappai 7 taung umuru'na nappa mateni akorangnge. Gurutta Sa'ada resengka 5 taung umuru'na, dia sudah mampu menghafal Al-Quran, 30 geso, 114 surah, bahkan irita ko televisie, tahfiz-tahfiz Al-Qurangnge, engka ana'-ana' de'pa nasiaga kianna umuru'na, bahkan 10 taung umuru'na, napalani akorangnge. Ternyata ketika ditelusuri, makkedai tomatoanna, iyapa upagguruangngi makkapala anakku, Ustaz, iyako dia masuk gelombang otak thetanya. Magai, gelombang otak theta mampu mengekspos apa yang kita sampaikan sampai ke hatinya seorang anak, dan insya Allah pada esok harinya dia langsung menghafal. Tapi iyako takka limanna ana'ta, Pak, Bu, naluru iyalleppessang limatta, nabuang limanna, berarti dia masuk gelombang otak delta, bettuanganna matinro tongengngi ana'ta. Yang kedua, biasani marengkalinga makkada kaji anakku, "Ya Ustaz, ingat siseng degaga buah-buahna," bettuanganna mappammulai moto indo'na lettu matinro'na indo'na, tiap aja makkimu-kimu timunna indo'na nataro pakkereng-kerengeng. Kapo, isuro lo melli tarasi maneng kalapace lo melli. Ingat iya ko passikola bineku tu lo massikola pakkarengki paccappureng bawang ana sara. Bettuanganna iye, iyetu sitongenna anana'e, nappagguruangngi gurutta Patta Suko makkada, iyakko meloki pamacce ana'ta, melo rubai sipa'na rupang anana', iyakko mattangangngi ko siloppo alaki kaca, tapattarimangngi ero kacae kowe bosie. Kega yasengnge kaca, tania pole ko plastik, tania to pole ko bosie. Kaca cangkiri. Yakko mattangangngi bosi tataro, natitti wae bosie dari langit ke bumi. Bettuanganna iyaro wae bosie, pemmali teppo ko aju-kajue, pemmali teppo ko daung-daungnge, pemmali teppo ko sengnge, apalagi ko jelofie. Aga ibaca? Tabacai suratul Ayatul Kursi, lettu penno wae'na tomatoa malebbi yake hadir. Iyakko mitti okko ajue, nateppo ko cangkiritta, batal de najaji. Apalagi ko jelofie. Pa mabbosi-bosi memang pi tu najaji. Ko engka tau te mabbosi-bosi, nakkada aja mana mabbosi-bosi, takko bawanna senna boleh upake mappatterima, de najaji. Langsung pole ko langi, de gaga wedding kenna we bosi, teppo ko anutta, kacata tomatoa malebbi yake hadir. Iyakko jaji tongengngi, pura tabaca, napenno wae'na, tapabbiri wae'na, tafinungengngi ana'ta ekka tellu-tellu tebbo, nappa tasappuru sere'na, tasappuru sere'na, nappa tapajjuru mata, tapittiki matanna ekka tellu, tattungke-tungke seddie titti, tabacangngi salawa, maka insya Allah dia akan tarubah sifa'na tomatoa malebbi yake hadir. Tacoba moi, tacobai. Pa iko makkadaki, pekkoni Ustaz, iyako mattangangngi ubaca ayat kursi na de'pa napenno, batal, de najaji, manrasa-rasa bammi marica watakkaleta. Bettuanganna musti papenno. Ai, penno pa. Magai kai anana ko pondo'e. Pole Pinrang. Kada tomatoanna, Ustaz, tapattujuangnga noreto, Ustaz, tapaggurui kasi mangaji, makkapala. Ternyata lapong anana mappammulai kelas siddi sanawiyah lettu kelas siddi aliyah, de metto gaga dasar accana. Magai ko pakkalipu mappamulai kelas 1 sanawiyah lettu kelas 1 alek, inga de metto ni serru pe hurupu e. Kada indo'na mattelepon makkeda, "Magani nureto, Ustaz?" Pada makkeda kana natikko na batta to maja anatta e. Napusingengnga akkaleng, mattanangngi bosi loppo, upatterima kacae. Ubacangngi ayat kursi, nappai ekka tellu ayat kursiku, napennoko kacae, nasaba magi wettue bosi loppo pada loppona barellewe. Ufinungengngi lapong anana, alhamdulillah, 10 sere'na pitiki matanna bacangngi salawat bekka tellu, alhamdulillah, makkokkoe tamaini kelas 3 aliyah, dia sudah mampu menghafal 20 geso tomatoa malebbi yang hadir. Bettuangenna, kaje tu tau makkada iye je tu wae bosie lasa. Iya ko meloki mite keaslianna wae bosie, Pak, Bu, tacoba alaki wae bosi taputtama ki laleng kulkas e, tabandingkan sibawa wae biasa e. Iya ko makkada wae bosie, ternyata air hujan memiliki butiran cahaya yang sangat banyak dibandingkan butiran cahaya yang ada pada air biasa. Makanya to Arab e, Pak, Bu, iyena bosi massu maneng pole ko bolana, engka anakna macella-cella, nafabbosi-bosi, maga nasaba melo male barakatna wae bosie. Iya ko idi iya ko mattanangngi bosi loppo tama ki laleng kamara makkalempu. Ko metto ero muno perbedaanna tau Indonesia sibawa tau Arab e. Yang ketiga, iyapa namancaji lasa wae bosie, iya ko pura nawella esso ko topa monre, ko monro, ori anu, ori gessae, aja tafake iyo, aja tafake minung, aja tafake majjenne mage. Iya ko engka na wae bosi pura nawella esso, maka itu sebenarnya mengandung banyak penyakit tomatoa malebbi yang hadir. Gangkanna makkeda Nabitta, aja mupake wae bosie, iya pura nawellangi esso tomatoa malebbi yang hadir. Yang ketiga, terakhir, Ibu, oh Ibu, meloki ga palemmaki atinna wija-wijatta? Ha? Tanapa wija-wijatta malemma, namo ambo anakta malemma to atinna? Ha? Iyako meloki palemmaki atinna wija-wijatta, eloki palemmaki atinna ambo anakta, iyako matangangi mabbissa werre engka baca-bacana. Makanya iyako mabbissa werreki di makkunrai aja je tabissa bawangi werretta. Eloka makkutana, iko mabbissa werreki di makkunrai, lima agatta tapake mabbissa werre? Ha? Lima atautta, aga togorengngi lima atautta? Ha? Tapaccennelo, cennelo kegai? Tapaccennelo ataui. Tapaccenne tagaru lo atau, iyako mattanangi tagaru, aja tagarengkengngi. Paja nengka makkunrai najaru-jaru batena mabbissa werre, iya namanasu nanre, na de nabbenni namawari, magi nasaba batena mabbissa werre, najari werre. Pekko-pekko carana, de negarengkengngi, tapi ikemmu ipalibu tello bateta mabbissa werre. Tapake wettutta tagaru werre lao atau, nappa tala werre takemmui, tapallibu telloi, makkokkonoro wettue tabaca iye faddongengnge, makkada, "Laisa laha min dunillahi kasyifa." Tabacangngi salawa bekka tellu, tapacuku fakkitatta temmerengngi lota tapuada makkada, "E Puang, tapalemmakengnga atinna ambo anakku wija-wijakku." Pada leppang lemma'na keluargana Pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam, tabacangngi salawa ekka tellu, insya Allah malemma atinna ambo anatta, malemma atinna wija-wijatta. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir, ya nawala alai ri lalenna cara pangajatta ya. Mamagi-magi na engke mabbarakka nafattujuki laleng Puang Allah Ta'ala, sehingga engka elolongeng sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Salama'ki ri linota, lebbi-lebbi salama' ri lino siwalinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul musta'an wa alaihi tiklan. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamu